Тинех! Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» кӑларӑм тухать. Унта хӑюллӑ хӗрпе Алиса Антоновӑпа паллаштарӑпӑр. Евгений Уртюковпа хитре чечек ҫыххи суйлама вӗренӗпӗр. Тата чӑваш ҫамрӑкӗсен флешмобӗ ӑҫта тата хӑҫан иртессине пӗлтерӗпӗр. «Яш чух, ҫамрӑк чух» ҫак вырсарникун 18 сехетре.